Аԥсҭазаара агьама иахьагьы изцәымӡыз, згәы бзиоу, зыхшыҩ еицакым, 90 шықәса ирҭысхьоу, аџь аветеран, хыԥхьаӡара рацәала аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи занашьоу Евгени Лагәсҭан-иԥҳа Ладариа ҟәыӷарыла дызнысыз амҩа ҳара ҳхаан аҟны. Аҟәа ҳаҟоуп, бзиала шәаабеит. Саб сани ақыҭа рҿы Абӷархықә инхон. Абӷархықә ҳанхон, ааҩык ахшара рыман. Хҩык аԥҳацәа, хәҩык аԥацәа. Усҟан ҳа ҳхаан ашкол ыҟаӡамызт. Саб аус иуан ауаа рҟны. 18 шықәса анихыҵуаз инаркны аорган рҿы аус руан. Уи ашьҭахь абри ашықәсқәа аныҟала, 30 шықәса, 31 шықәса раан, Ҟәланырхәагьы Абӷархықәгьы қыҭакны иҟан. Саб старшинс дыҟан. Мызла даабаӡомызт ҳаб, ҳан лоуп ҳзааӡоз. Даауан, усҟан амашьына абаҟаз, избанзар ақыҭақәа дуумзи, ҩба кны ианыҟарҵа, даҳбаӡомызт. Даауашәа иҽыбжьы ианҳаҳалак, ҳаибарыҩны ҳаиԥылон. Ҳан дбырҭыцԥҳан. Нас абри саб дара пату иман ауаа рҟны. Иахьеиԥш исгәалашәоит, ҳахәыҷқәан, иааны иазҵаауан. Абри Гәдоуҭа араион иҟоу иааны иазҵааны дыргон, џьара ак ҟалама, аӡәы иеибашьыма, аӡәык ҟалама. Убысҟан саб, уара убз хәшәуп, уара уаала ҳәа дрыманы ицон. Убригьы сгәалашәоит. Аибашьра ҟалаанӡа абри аликбез ҳаҟан, аџьаама. Аҭырқәцәа ыҟан, саб аҭырқәцәа абри аԥсшәа зиҳәо еиԥш акәын изиҳәоз. Аҭырқәцәа аџьаама рыман, ҳхынуаҭ раанхон, убра игылан аџьаама. Саб асҭаршынра даннеи, аџьаама ақәганы ашкол ҟаиҵеит. Ашкол аныҟаиҵа, нас уахынла акәын данаауаз, ҩ-қыҭак еидымзи, Жора дыхәыҷын абри сашьеиҳабы. Дыҩуа, иҽашьҭыбжь аниаҳа, дыҩуа дниԥылеит. Даныниԥыла, иҽы акәадыр ақәихуан. Аҵықь ааҭгеит. Иеихсит, в общем, саб. Амни аџьаама ықәганы иахьыҟаиҵаз азаҳа. Аха иаргьы иқәымшәеит, ахәыҷгьы иқәымшәеит. Иашьеиҵбы Шьаҭа ҳәа дыҟан, аибашьра ихабар иахьагьы иҳаздырӡом, дыҷкәынан. Абри ахысбжьы аниаҳа, дыҩны дынишьҭалан ихысыз амҩаду ҳханы иҟан, дишьҭалан игәараҟны, ахҵысра усҟан аандақәа ишшны иҟамзи, дынхыҵуан еиԥш дыникәшан, ихәцәа ааникылан дишьуеит ҳәа дзаҿыз папа дыҩны дынишьҭалан, дихьӡаны дааимихит ргәараҿы, иҟазҵаз игәараҿы. Нас иҟоуҵо закәи уара, ҳәа ниаҳәаны, иашьа рахь, иан, амни иҟазҵаз иан, акәукәу ҳәа дыҳәҳәуа, иҟоуҵеи сыҷкәын ҳәа аҽшьра даҿын. Акымзаракгьы хьаас иҟамҵан ҳанлаҳәаны, иашьагьы абас даанкыланы, егьи аҷкәынгьы абас даанкыланы, убасҟантәи аамҭа азыҳәаны абри аԥҳәыс лкыка дадырцҳауан аиӷара зыбжьаз. Дадырцҳауан, убас ааҟаҵаны саб, иашьас амни ихысыз иашьа дыниҭаны, иашьа даашьҭыхны диманы дааит. Дара рҟны ачара рзыруит, ҳа ҳҟны ачара рзыруит, еишьцәас еибабо абас иҟаиҵеит саб. Урҭ Раҳмаҭ ҳәа дыҟан, иан Ҭарԥҳан. Дыԥҳәыс бзиан. Аха иара дласын, дазыркит, иара ихараӡам. Дазыркит, ишԥақәихуаз аџьаамаҿы, усҟан абри аҭырқәцәа рхаҵәаны иҟан. Лакоба ихаан дкьараз далан иара. 37-й год азы, аибарԥсра аныҟаз дҭаркит. Абри Лиосик, абри сашьа, абра зыҟны сыҟоу, абри аӡәки сареи ҳауп инхааҩык. Абри дыхәыҷны агар дгаран, саб дҭаркит. Данҭарк, ҩ-қыҭак аӡәы даимҭеит, дҭеимкит, аӡәы иӡбахә имҳәеит, акы издмырҳәит. Саб аамз дҭакын, каамеҭла ҟалеит, аха агьи анаримҳәа, саб доуришәит. Саб иҭыԥ аҿы днаганы аусура дналадыргеит. 41-й год азыҳәан аибашьра ҟалеит. Аибашьра аныҟала иара дрымгаӡеит, брон ҳәа иааныркылозма сыздыруам, уара уахьыҟоу уҟазароуп ҳәа дрымшьҭӡакәаны уа дыҟан, аха имукәаны абри Ԥсҳәы аибашьра аныҟала, Ԥсҳәы артәамзи ҳаҳар, убарҭ ҽыла, ҳабҩала дырзымҵааӡакәаны абынҭ ар рхәы иманы дцон. Аибашьра иашьцәа ргеит, иашьеиҵбы дыргеит, еиҭа иашьа дыргеит, еиҭа иашьа дыргеит. Ҳара ҳхәыҷқәоуп, ҳаҟоуп. Аибашьра ианалга, ақырҭқәа ҳхаҵәаны иҟан. Пятый классынӡа ашкол ашҟа сцон, хәба-хәба ҳәа исҵон. Пятый класс анахыс ақырҭцәа, ажәак сзымдыруа, быжьба рҟынӡа снаргт, аха иаҳҵагь ыҟам. Убасҟан ирҳәон исаҳаз. Убри ауп, абри аибашьра ыҟамзи, убысҟантәи аамҭазы ақырҭқәеи дареи еибашьуан, абри Афон, Ԥсырӡха асвиаз ыҟан. Абна Лакоба ихаан, абна дцаны ихырҵәар акәын асвиаз. Ани рҳәеит, ари рҳәеит, ари рҳәеит, ирымуит, идымцеит рҳәеит, ишәаны. Папа даагылан ус иҳәазаап, сара сцоит, са сцаны ихысҵәоит ҳәа, саб дцаны асвиаз хиҵәеит. Уи ашәҟәқәа ирнуп, ишәҟәыҷы иануп, убри нахыс ауп арахь аколхозқәагьы аныҟала, ус ашьҭахь ауп аус ахьиуаз. Нас еиҿыргеит Ҟәланырхәи Абӷархықәи, Абӷархықә дыҟан. Убас дыцқьан аус зиуаз, уажә ажәала ихысҳәаауеит, аха аколхоз аҿы усҟан асапан ыҟамызт, ашьақар ыҟамызт, аџьыка ыҟамызт, ирырҭон абри аколхозникцәа ҳәа хәҷык-хәҷык рырҭон, абаҟаӡамызт. Иара иԥшаауан. Ари аколхоз аҟны замс диман Оҭырбак. Уигьы ахәыҷқәа рацәаҩны иман, ҳа ҳаиԥш. Ааҩык иман, ҳаргьы ус ҳаҟан. Аколхоз аҿы аколхозникцәа асапан иашьшьыкк рзааиршьҭит. Иааигеит, в общем, аколхозникцәа рзы ҳәа. Ари анааига, ани Оҭырба ус иҳәеит: абри са исҳәар иуӡом, бара иаҳә. Иааҩаҳшап ҳаргьы ахәыҷқәа, барагьы ахәыҷқәа, бара иабҳәар иуан ҳәа, мама дазикит. Амни Оҭырба изам, мама дазикит. Мама акәу џьылшьан, папа иалҳәеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит. Папа иҿынеиханы днеин, абри арахәыц ааиган, абни асапан аиашьчик иҭаз зегьы аашьҭыхны абра илықәҵаны, абни арахәыц ала ԥшьыџьара абынҭ асапан ишеит. Иқыҭа аколхозникцәа, иқыҭа ирыхьӡаратәы. Мамагьы илмоут, изамгьы имоут, рҩыџьагьы аанхеит, иколхозникцәа ирхьигӡеит. Абас акәын саб дзыҟаз. Нас уажәшьҭа уаҩы иҷкәынцәа азҳаит, иуаҩхеит, ар рҵара иҵеит. Жора иҭаххеит, мап имҳәаӡакәа дишьҭит. Абарҭ рыхәҩыкгьы, сашьцәа аӡәы дшыхәыҷыз Тҟәарчал ашахтаҿы дцеит, убригьы дыргон убысҟан, иҟан, физио ҳаҟан. Уи дыргеит. Аӡәы ашкол дахьҭаз дҭырцеит. Амни аҩны даанрыжьит. Ашкол дҭырцеит, дызҭырца убри ауп, акласс аҿы қырҭшәала адоска ианрымҵуази, абни адоска дмыждан, деилҟьан цәгьала. Амни третий класс дтәан. Адоска иазымхошәа апол аҟны иҩит амел ала. Дҭырцеит нас. Ус лҳәон сан, ҳани ҳаби ҳара иаҳхылҵыз раҟара сыҷкәынцәа ирхылымҵӡеит рааҩык ҳәа. Абри хьаас илыман. Ҳара усҟантәи аамҭазы ҳан абас исны акәын, абаҟаӡамыз ашьыршьафқәа, амаҭәа заҳзырӡахуаз. Аџьабаа ӷәӷәаны ибаны иҳадыркылт, иаадыруан абри зегьы. Ақыҭа рҟны ажә рыманы, ахш рыманы, быжьба-ааба рхьуан. Иара усҟангьы абри асоветски власть аныҟалагьы, усҟангьы урҭгьы рымуа иалагеит, ҩба рыдрымкыло, иҵәахны мацара, абас кәтылла, шәышәила ашәыр, абас аҩы-уатка зегь ҳаман, афатә ажәтә ҳагӡамызт. Жора арра шҟа дыҟан нас. Доурыжьны данааи, прописка ирымҭаӡеит. Баҳам абра Аҟәа. Апрописка анирымҭа, папа дааин, Аслангьы Кәылбахьиа иҟынгьы иааин, ирулагьы, ирҳәалогьы пропискак ирҭан, Аҟәа даанхеит, в общем. Сышкол са саналга, Жора саашьҭихын, симаны дцеит, кройка шитье сцартә. Баҳама? Гәдоуҭа кройка шитье аҟны, уигьы ақырҭқәа ракәын иаҳдырҵаӡомызт. Уи ааҟәыҵын, длалаган, Барцыц Чынчор ҳәа дыҟан, Дом быта ҳахьӡын. Абра директорс дыҟан. Ари саншьа иакәын нас. Абри дыҟан бухгалтерс, евреикак диман. Убра снарган аусура далаҵаҳа. Аусура аҟынтәи амастерской абра далаҵаҳа. Сахьнаргаз, ибзиоуп, иҳәан, иааҩны, ишиҩуаз ибухгалтер дааҩнашылт. Аҭыԥ ҟазҵада, избаҟоуҵо ҳәа лыбжьы дунеи иалҳәеит. Абас инапы ҟәақә ҳәа астол илықәикшан. Дулт наҟ, иҳәан, дыҩдәыл ицан, ашәҟәы аасыҭаны снаганы снаиртәан, уброуп исҵаз. 32 шықәса убра аус зуит. Абас ҳаҟан убра Гамсаниа рҿы, 32 шықәса сырбеит. Нас саб иҟаиҵаз акы, ихәҩык иԥацәа ааидикылан, аотпуск иааит, рызегь ыҟан. Тҟәарчал иҟазгьы, Аурыстәыла иҟазгьы, Лиосикгьы, рызегьы, рыхәҩыкгьы ааидиртәылан, абарҵа акрыфарҭа ыҟан аԥхынра, адәаны астол ргыланы. Абра илаха иртәан, исҳәо шәаҳауоу, иҳәан, ҳара акирпич ҩны ҳаман, ажәытә акирпич ҩны, ҳа хҩык ракәын измаз ҳқыҭа. Амни игылан, амаҵурҭа бзианы игылан амала. Исҳәо шәаҳауоу, иҳәан, изыӡырҩуан цәгьала. Сара адунеи ахаан амал сашьҭамлаӡеит, адгьыл сашьҭамлаӡеит, ауаҩы сиҵамшьыцӡеит. Ауаҩы абзиара дақәшәар сидгылон, абааԥсы дақәшәар сицхраауан. Абас сыҟан. Шәарҭ хәҩык аишьцәа ыҟоуп, иашьеиҵбгьы мама лоуп дзааӡаз, убригьы дадкыланы, Гагра дынхон, уигьы дыԥсит. Убригьы днадкыланы, шәыфҩыкгьы абри аҩны иҟоу, амни ашкол иҭырцаз аҩны дыҟоуп, абри дынхеит шьҭа, ҳара ҳаибоит, абри шәицхрааны, шәызегь шәуадақәа абри агәараҿы иҟашәҵа. Иашьеиҵбгьы агәара ҳаицҭан. Уажәгьы ҳаицҭоуп. Абригьы, абра шәицхрааны шәуадақәа ҟаҵаны, абра шәынха. Хаз-хаз адгьыл кны шәынхар, шәеиԥхьытәтәуеит. Ус акәымкәаны, абра шәызегь шәеиднакылар, шәызегь абра шәеиднакылоит, бзиа еибабара шәымазаауеит ҳәа реиҳәан, Ҷыкәа ҳәа сеиҳәон папа, бцаны, ручка, тетрадь бӷьыц сзаага, иҳәан, Жора, сашьеиҳабы, военный нас, инаганы инисит дахьтәаз, абыржә ҳаҩны иҳамоу ақыҭа, абри апроект ҭызхыз Жора иоуп. Убра длатәан апроект ааҭихит, рыфҩыкгьы лалаганы, ирауазгьы, Тҟәарчал иҟазгьы, Черкесск иҟазгьы, рызегьы еилаланы, абри ҳаҩны руадақәа рызегь рыхьӡала иҟарҵеит. Убас игылоуп ҳаҩны уажәы. Саб ишиҳәаз ала амҩа инықәлан, абыржәы ирыҷкәынугьы, ҳаб ихылҵызгьы, ирхылҵызгьы, ирхылҵызгьы, абас аӡә иеиԥш ршьак акәны, абас иҟоуп иахьагьы. Убри ала иахьанӡа сааиуеит. Сан хәҩык аҭацацәа, фҩык лаб Хәында иԥҳәыс, фҩык аҭацацәа ҩны иҟан. Нас уа ҩны иҟамызт, аха хаз-хазы иҟамзи, Гагра иҟаз дыҟан, Аҟәа иҟаз ыҟан, наҟ иҟаз дыҟан. Рыфҩык, сан аурыс аҭаца длыман, сан аерман аҭаца длыман, сан Очамчыратәи аҭаца длыман, ари саб иашьа иԥҳәыс. Ҩыџьа леиԥҳаи Ҭаркьылԥҳаи, Бзыԥҭқәа иҟаз урҭ аҩыџьа ракәын. Абарҭ лыман фҩык аҭацәцәа. Ҳгәыла ԥҳәыск ҩыџьа аҭацәцәа лыман, аибарԥсра иаҿын рҩыџьагьы. Дааин, мама лыхьӡ алҳәан, бара, Менашә, фҩык аҭацәцәа бымоуп, аурыс зегьы дреиӷьуп, аерман зегьы дреиӷьуп, аԥсуаа зегьы иреиӷьуп. Иалԥшааны ибырҭама абарҭ бҭацацәа рыфҩыкгьы ҳәа лалҳәеит. Мама абас ааҟалҵан, иахьеиԥш исгәалашәон. Нан, деиҳабын нас лара, нан, шәара шәнапаҿы иҟоуп убри, шәара шәоуп иҟазҵашаз, шәа ишәхароуп ҳәа лалҳәеит. Иахьеиԥш исгәалашәоит убри. Избанзар, сан убас ҟалҵон. Абраҟа дмаауеи, аҩны иҟоу аҭаца лара илтәызаргьы, иаашьҭыхны абри аҭаца абри иҟоу илылҭуан. Абри ибзаалҭиит ҳәа, агьи ибзаалҭиит. Абас еибалырбеит аҭацацәа. Еибаарыхуан. Абри ҳара ҳаиԥш, ҳа ҳшылааӡаз еиԥш, лҭаца аӡәгьы илааӡеит. Убысгьы дырбон, убысгьы пату лықәҵаны дырбон. Сара сызхаану Бгажәба ихаан. Фазиль Искандер раԥхьаӡа аҩны диманы дааит, абалкон аҿы итәаны ицәажәон Бгажәбагьы папагьы. Папа алаф анаҳҳәа, аниҳәо, анырҳәо, абарҭ еидтәалоу рааигәара ҳнеир иуӡомызт. Саб дахьынӡаҟаз мчыбжьык арахә ҳаман, ашьтәа мчыбжьык инырымшьуаз ыҟаӡамызт. Сасык даама, Тҟәарчал англичанцәа аама, ирыманы ҳа ҳҟны иаауан. Абра ркомпаниа ҟарҵон, абарҭқәа зегьы сырхаануп. Уажәтәи ҳаамҭа, абыржәтәи ҳҿар, ҳара иаҳхаагаз закәугьы рыздыруам. Уажәтәи аҿар ишырҭаххалак иҟоуп, ишырҭаххалак. Абыржәтәи ҳаамҭа иҟәыӷоу, дуаҩхаратәы аамҭа ҳҭагылоуп. Аԥсуа милаҭ даҽа милаҭк изларыламҩашьоз. Рынамыс, реилаҳәашьа, ртәашьа, ргылашьа, рцәажәашьа, рыхныҟәгашьа, рыпату еиқәҵашьа, абри алоуп аԥсуаа зырҳәоз, рчеиџьыка. Сан ааҩык ахшара ҳаман, лысас ихәы ҵәахымкәаны душьуазар иаҳҿалҵаӡом. Уажәы рыхәыҷқәа раԥхьа астол аҿы дара ахадыртәуан. Ԥасатәи ааӡареи уажәтәи ааӡареи иабаҟоу? Иабаҟоу? Убыс акәын иҟаз. Акәтыр шьаанӡа аџьынџьыхә ҟаҵаны, убас асас ихәы ҵәахны ианырмамыз ыҟаӡамызт. Убас иҟан. Шәылаԥш хара инаӡоит, усоуми, ишәықәра акрыҟоуп. Ихьаажәгома, нас, уажә шәара ишәықәлацәоу маҷуп, ас еиԥш ашықәс змоу, шәхы ишԥажәбо? Ишԥагәхьаасымго, ишԥаҟам, аҩызцәа, 85 шықәса рзыҳәаны сиубилеи ҟарҵеит. Уахгьы-ҽынгьы аԥсцәа срылоуп ԥхыӡырла. Сара стәқәагьы, атәымқәагьы. Ҽынла адунеи са истәуп. Аибашьра сашьа иҷкәын, сашьа иԥа данԥсы, даныршь, инаркны схаԥыцқәа ныҵыҩр ицеит. Бжьымза анышәынҭра ҳадтәалан иабгьы саргьы, даныршь. Адунеи сҭахӡамызт, ҳазқәшәақәаз рзыҳәаны абас сҽеиужьны сыҟан. Аҿар ирабжьызго акы заҵәык ауп, иааидгыланы Аԥсны иахәара ҟаҳҵап, амали ашьыцреи акрыфареи акәымкәаны, Аԥсны иахәара ашьапы иқәҳаргылап ҳәа абри ҟарҵар сҭахуп. Зны-зынла санхәыцуа исгәалашәо, абарҭ рызегь рышықәс са исырҭама ҳәа. Абри зҿыҩахаз зегьы шәышықәса ныбҵааит. Нора, сҭацацәа Нора ҳәа сарҳәоит, сашьцәа Жениа ҳәа сарҳәоит. Шәышықәса ныбҵааит. Сашьа абри зыҷкәын дҭахаз, зымшала сразжәыз, амни убас иҳәон. Аиаҳәшьа дызмам аиашьа дрыцҳауп ҳәа. Абас иҳәон, убриаҟара снапы рыҵаргон, аиаша сҳәоит. Убас агәыбылреи аибабареи рымазар сҭахуп, иазҳар сҭахуп Аԥсны. Иҭабуп, иҭабуп идуӡӡан. Аиеи, саашәыкәыхшоуп. Евгениа Ладариаԥҳа лыблала ҳара ҳхаан. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит, абзиараз.